Eksperimen campurin slime sama teh celup. Hah? Ya ampun guys, teh celup beneran. Oke, jadi di sini aku udah beli teh celupnya demi eksperimen kali ini doang. Tapi tunggu deh, ini kok wangi banget ya. Oke, langsung aja kita mulai eksperimennya. Nah, ini aku tuh udah buka tehnya, terus aku udah tuangin ke slime-nya juga. Asli nggak bohong, ini pas aku buka wangi banget tehnya. Nah, ini pas awal-awal nyampurin semuanya tuh baik-baik aja. Tapi lama-lama pas diaduk, tehnya ini bikin slime-nya jadi keras. Jadi aku tetap ngaduk aja, siapa tahu nanti teksturnya jadi bagus. Tapi ternyata enggak guys, wangi tehnya tuh langsung hilang sama slime-nya tuh jadi keras banget. Tapi pas dilihat lebih deket kayak gini, ternyata warna slime-nya jadi bagus juga ya. Meskipun tadi keras banget, tapi lama-lama dia nggak jadi keras kok. Habis ini mau eksperimen apa lagi ya? Oh iya guys, di bulan Ramadan ini jangan lupa berbagi ya. Jangan lupa download aplikasi Hello.